Дела еццарца вай хир хир болуш болу мел. ЛадоьгӀучун ладогӀар диканиг вайлан хир болуш болу мел, веза волчу Дала гӀуллакхе дина кхайкхо ваийтина хир волчу сийдо Дела элчан Мухьаммад пайхамар. Дала элчан доьзалш, асхьабаш, Дала элчан сийдо баьхкина вешан Дала гӀуллакхаш къовсийна веза. Къовсийна Дала доьзалш цӀийнах хӀунда йо Дала элчан де вахо хир болчу меттиг Дала элчан шен устаз къовсийна веза. Рамзан набеле, Хьава набеле, Шайхал набеле, Шайх Ахьмад набеле, Хьамзат набеле, Мухьаммад набеле, Наиб набеле, Умар набеле. Веза волчу Дела шен дуьхьа хилане, дуьнен чу Дела эхарт дезан хир болчу кхана бала кхача хила луш баккхий кхин эхарт синош. Амма сахьабийн веш массеран дайша ларош вача виза доьзалш тӀе Дела кхайкхира дина арза. Амма кхайкхина веш Мустафа йигира хӀунда. Дела цхьаъ веш, Дела яз бакъ веш, Мустафа, бакъ веш, Мустафа дицци кхалла, дина элчан умматах болу бусулба Дела юкъа. Дала яшан меттаватта, меттаватта, бакъ вай Дела. Балехь вай, балехь хьалхийта, даза мурда, сава хьуьтий, я, я, хьакъ болу, хьайби кхудо, рахи, я, Амин. Амин, амин. الفاتحة.